Салам алейкум, юйюгюзге да игилик. Сиз жангылыкъланы кезиулю бериуюне къарайсыз. Тюзюнлей эфирде аны мен, Геккикланы Казбек, бардырама. Бериуню аллында бек магъаналы бла къысха халда шагъырей этебиз. Билим бериу бёлюмде бир къауум жангыртыула кийирилликдиле, специалистлени хазырлаугъа да энчи эс бурулургъа керекди. Къабарты-Малкъарны правительствосуну жыйылыуунда ол ызда бир къауум магъаналы сорууну тинтгендиле. Назик сыфатлы, тири жюрюшлю, ариу къылыкълыла биринчи жерни алыргъа тийишлидиле. Нальчикде Шимал Кавказ даражалы ит кёрмюч бардырылгъанды. Къабарты-Малкъарны башчысы Арсен Каноков правительствону келечилерин эмда район администрацияланы таматаларын жыйып, кенгеш ётдюргенди. Анда билим бериу эм илму министерствону башчысы озгъан эки жылны ичинде этилген ишни жетишимлерини юсюнден билдиргенди. Районлада билим бериу департаментлени келечилерини бу бёлюмге специалистлени хазырлау ишни даражалы халда къураргъа керекди деген оюмларына республика башчы кесини ыразылыгъын билдиргенди. Сафарбий Шхагапсоевни билдириую да ол шартны белгилегенди. 2500 устаздан 158-и усталыкъларын шагъатлау сынауну ёталмагъандыла. Министр кесини докладында келир жыллада кийириллик жангыртыуланы юсюнден да билдириу этгенди. Энди кёп сабийлери болмагъан школлада профиль классла боллукъ тюйюлдюле, эмда келир жылдан башлап тёртюнчю классдан динни жорукълары деген энчи дисциплина да кийирилликди билим бериу программагъа. Тамамланнган жумушланы санында Сафарбий Шхагапсоев санитар эм от тюшюуден къоркъуусузлукъ жалчытыу жорукълагъа бютеу школла келишдирилгендиле деп билдиргенди. Къабарты-Малкъарны парламентини президиумуну жыйылыуунда уа республикада эл мюлк министерствону башчысыны экинчиси Казбек Коков доклады бла сёлешгенди. Ол жаз башы жерчилик ишлени бардырылгъанларыны юсюнден билдиргенди. Кенгеш Жаш тёлю палатаны ючюнчю жыйылыууну санына кирген жаш адамланы атларын ачыкълаудан башланнганды. Бу биригиуню башчысына Жаппуланы Муса айырылгъанды. Ызы бла уа тинтиуге баш магъаналы сорууну салгъандыла. Министрни экинчиси айтханнга кёре, эл мюлкде гитче бизнес аз-аз айный башлагъанды. Бу бёлюмге берилген кредитлени ёлчеми да жарым миллиард сомгъа жете кетгенди. Ёсдюрюлген тирликни тас этмезча къоркъуусузлукъ жалчытыу соруулагъа да эс бургъандыла. Республикагъа учуз багъасы бла келтирилген жаулукъ-отлукъ кереклени да кёбейтирге онг чыкъгъанды. Ол ызда магъаналы келишим. Парламентни келечилери айтханнга кёре, Къабарты-Малкъар къачан да АПК бёлюмде ахшы жетишимле бла айырмалы болуп тургъанды. Бюгюнлюкде да аны бийик даражада тутар ючюн кёл салыргъа керекди. Аны ючюн а жангы технологияланы хайырланыу борч болады. Кенгешде ол ызда бютеу къолдан келген этиледи деп чертгендиле. Бюгюн Къарачай-Черкесни бла Къабарты-Малкъарны халкъ артисти Отарланы Омар туугъанлы 96 жыл болады. Жарсыугъа, миллетни жырчысы жашаудан кетгенли талай заман озгъанды. Алай аны бийик фахмусу бла огъурлулугъу унутулуп къалмагъандыла. Отарланы Омарны жашауу, чыгъармачылыкъ жолу да халкъ жыр бла байламлыды. Таза да миллет адамы, халкъ жырчы кесини къадарын жырдан айырмагъанды. Ол угъай эсенг а, кёчгюнчюлюкню къыйын жылларында окъуна адамланы жыр бла кёллендиргенди, миллетни туугъан жерине къайтырына ийнандыргъанды. Отар улуну чыгъармачылыгъы бюгюн кёп артистлеге, жырчылагъа да юлгюдю. Къабарты-Малкъарны эллеринде халкъ жыргъа кёл салгъан адамларыбыз энтта да бардыла. Омарны жолу бла баргъанла, халкъ чыгъармачылыкъны айнытыугъа эс бургъанла къууандырадыла. Бюгюн саулукъ сакълау бёлюмде ишлегенлени энчи байрамларыды. Медсестраланы халкъла аралы усталыкъ кюнлери белгиленеди. Россияда 1993 жылдан бери кийирилгенди бу байрам. Республиканы саулукъ сакълау бёлюмюнде уруннганла анга ишчи жерлеринде тюбейдиле. Бу адамлагъа бек уллу саугъа халкъны саулугъу, бет жарыкълыгъыды. Врачланы болушлукъчулары къыйын операциялада, стационар багъыуда да бу огъурлу тиширыула кёллерин салып урунадыла. Ишлери къыйын болгъаны уа аланы сыйларын, даражаларын да бютюн да бийикге кётюреди. Кюн сайын медсестраланы ишге чыгъардан алгъа юйретиу, сынауларын кётюрюу ишге да къаралады. Саусузланы къайгъырыулукъ бла, жюрек жарыкълыкъ бла да ыразы этген къыйынды. Бу шартла болмай а, быллай жууаплы ишни къолгъа алгъандан да магъана жокъду. Жашы, къарты да, саусузланы халлары, къылыкълары да башха болады. Жаланда кертиси бла да бу ишге фахмусу болгъан адамла табаладыла жарашымлыкъ хар саусуз бла. Бу усталыкъ бла жашауларын байлагъан адамланы иш хакълары жарсыугъа уллу тюйюлдю. Болса да, арт заманда битеу къралда да саулукъ сакълау бёлюмню айнытыугъа бурулгъан энчи программа халны тюзетир деген ышанмакълыкъ барды. Нальчикде Шимал Кавказ даражалы ит кёрмюч къуралып бардырылгъанды. «Трудовые резервы» атлы спорт арагъа 100-ге жууукъ итни келтиргендиле. Аланы санында мынга дери эришиуледе алчыла, бийик жетишимле кёргюзтген жаныуарла да болгъандыла. Тюгюн тазалап, тарап, кеслерин да сылап, сымарлап, бу итлени кёрмючге ариулукъну конкурсуна адамланы хазырлагъанча тизгинлерин жыядыла. Оюнмуду, бу кёрмючде хорлагъанла ызы бла халкъла аралы даражагъа чыгъарыкъдыла. Быллай эришиуледе уа ит бла адам чыкъмайды, адам бла ит чыгъады кесин кёргюзтюрге. Майданда жыйылгъанланы араларында уа кертиси бла да бек сыйлы итле бар эдиле. Къайсылары уллу, къалын тюклюле, башхалары уа киштикден да уллу болмагъан бир къол аязгъа сыйыннганладыла. Кёрмючню къурагъанла айтханнга кёре, мынга дери Нальчикде быллай даражалы жумуш болмагъанды, аны себепли уа уллу саугъала да республикагъа жетмегендиле. Жюри къауум хар итни ёсюмюн, санын тергеп бошагъандан сора, аланы майданнга жюрюшлерине къараргъа жибергендиле. Кеслерини къауумларындан алчыла белгили болгъандан сора, аланы санындан бек тийишлилени сайлап, биринчи жерлени бла саугъаланы да алагъа бередиле. Бу кёрмючден сора Россия даражалы дагъыда бири Нальчикде ётерикди. Аны бла бизни бериуюбюзню заманы бошалады. Келир ыйыкъны жангылыкълары бла баш кюн 11 сагъат 40 минутда сакълайма. Ахшы кюнлю къалыгъыз. Бюгюн, чуман айны 12-синде, Къабарты-Малкъарны тийресинде кюн булутлу бола, ачыла турлукъду. Терк районда 25 градус жылыу сакъланады. Минги тау тийресинде кюндюз 14, кече уа 1 градус жылылыкъ боллукъду. Жауун жауаргъа ушашлыды. Тырныауузда кюн булутлуду, жауун жауаргъа боллукъду, хауа 16 градусха дери жылынырыкъды. Бахсан, Чегем, Нарткъала шахарлада да жауунлуду, 23 градус жылылыкъ. Кюн булутлу боллукъду. Май эм Прохладный районлада да 25 градус. Къашха тауда термометрле 21 градус жылылыкъ кёргюзтюрюкдюле, жауун жауарыкъды. Республиканы ара шахарында кюндюз 24, кече уа 10-гъа дери градус жылылыкъ боллукъду, жауун жауарыкъды деп билдиредиле кюнню халына къараучула.